খরগোশ নগা খরকটা tabu buri kene ke hokan ke te chela kan lamang ni ba mane koborta tam tong na karena bora misi lokai jotan sab song thango gai mo khai no income khai bhai ke khai chala cha i ko re ga khaya ba ta ki te man no ta ke tai tong tang ba ga ba ta ke cha tam kut tam bu ji ke re tam khaya a nin logi khai an lo ke re kha ma te balo kata balakin hambai chini media persons na chungtini chini porbosing isara edisi village ni bisingo klaijak chini buku bakra buduloki podeni debarma bin nukungo wati pamprio bo belai jungjal khai tongjau ni jung khanaka mangkai chini bubagrani badina rogai khana bini badani sal haiban chung khana rogo bibinno samungo engagement nungnai abni bangai chungtini sikangni salo khairika bini nukungo belaino jungjalo boklaijak wati pamprio ma thujaiya bin chari khoroni tongo chela te buri khorcha masa kai rohor ka bin location korei engkai bo BPL ekjon poribar bini nok ekdom hamia engkai bono sikang rogo bo kebo bono nok rok ni kuno scheme rok ni bangai bono kuno initiative na harilia bangai botini nok mai angai tokha buskangni salo chung sakbai thang je mansak tu banai ge belai khari tuto haibano chini bubagrani badeni salo kisicha bohor thupurpano khachama mani chotu hinai chung kisicha chini je chuktui chini bisin tike khokja khoni chubalai tini bini nukungo kisa bini nukung rok kiching biching rok na chung kisa maintenance khairika hambai puileno hambai sini media person sono songtini 26 asrambari constituency tipra mothani ngai sini is singisora eba purbo singisora 1 number wato
sini cakrajuk podri deborma bini nukungo bini nok kepla eba nok khamia abo chung khanawi sini chung bini nukungo bono tin kebangma pairi me phono bini je tuli thangjak dutono tuli kaisabang kaham kurai a tuli runo chung kisa tui chung tuli paiya kana tini bin tuli rok chung kisa thepaka tei je khamasa chung khaika abo pulina chung thanamo chung muchungango tini pulana tini bubagra eba tini ha bubagra no chung balakya hambaya puru bini asima salno lugoi chung tini o suba chung khamango chung bono rang puisa dimi ho bir bumungoi chung tini tini tanai gorib eba sugya nukuno chung suba chung khana chung tini ro khaijaka chung tini ro phai manjaka tini khwai zonal khwai district zonal ni chairman tini borong rang bisu deborma tei phai manjaka tini asrambari khabija asrambari block committee ni vice president tini borong rang subul singh tei phai manjaka block committee ni member tini borong rang manoranjan deborma tei phai manjaka tini agri standing committee ni committee member tini borong rang dasopon deborma tei phai manjaka tini district committee ni committee member tini borong rang Dinesh tini Rapitis tei tini mama Utkolsong tei tini senior tini da Prosanto tei block committee ni member tini borong rang Kuntusong kemudian tunggu sung tini oro je mansak sung je suksak sung tini tini bubagarani atemani salorugo sung tini oro kisa ciba sok kena ini pakai kembali Krishna hari hai gini nggak mana abung jakta tabo abung jaga hari oh barasi kaki nono tini oro sabo ciba sok kai pai tini raja ta koto tin raja do coba sok khai ta no ang to wate kija ga tong na jaga kuri ko tang kuri ano ke ba coba sok khai kuri tin raja coba sok khai ta tam ciba sok kai pai bro iko no ro tim ro ge coba sok ge kata hamba